L'oiseau et la cigale. Il était une fois, dans un village entouré de collines verdoyantes et de forêts profondes, un oiseau nommé Balo et une cigale appelée Sika Balo était un oiseau magnifique, aux plumes éclatantes de bleu et d'or et au chant doux comme une brise d'été. Il passait ses journées à voler haut dans le ciel, observant la nature, cherchant sa nourriture et construisant son nid avec soin et intelligence. Sika, la cigale, quant à elle, était connue dans tout le village pour son chant fort et envoûtant. Du matin au soir, elle chantait sans cesse, sans se soucier du lendemain. Quand les autres animaux travaillaient pour stocker des provisions ou se mettaient à l'abri, Sika chantait, dansait et riait. Un jour, Balo descendit près d'un arbre où Sika chantait à tue-tête. « Sika, tu chantes bien, mais l'hiver approche. Il est temps de préparer des réserves, sinon tu risques de souffrir quand le froid arrivera, » conseilla Balo avec douceur. « L'hiver, il fait beau, les fruits sont partout, les feuilles dansent. Pourquoi penser au froid ?» répondit Sika en éclatant de rire. « Toi, tu t'inquiètes trop, moi je vis l'instant présent. » Balo haussa les ailes, soupira et s'envola. Les jours passèrent, les vents se firent plus froids, les feuilles tombèrent, les arbres se dégarnirent et le ciel s'assombrit. L'hiver arriva, brutal et sans pitié. Balo, bien préparé, se réfugia dans son nid chaud avec des provisions soigneusement cachées. Il observait la nature en silence, tout en se nourrissant de ses réserves. Sika, quant à elle, tremblait de froid. Il n'y avait plus un seul fruit à manger, plus de soleil pour réchauffer ses ailes affamées et épuisée. Elle alla frapper à la porte du nid de Balo. « Balo, ami, pardonne ma légèreté. Je n'ai rien à manger, nulle part où dormir. » Balo la regarda avec compassion. Il ne lui reprocha rien. Il lui offrit un abri, un peu de nourriture et surtout une grande leçon. « Sika, chanter est un don, mais même le chant le plus beau ne remplit pas le ventre vide. Il faut savoir équilibrer plaisir et prévoyance. » Sika baissa la tête, pleine de honte, mais aussi de reconnaissance. Elle comprit alors que la vie n'est pas faite que de fêtes, mais aussi de sagesse et d'anticipation. Lorsque le printemps revint, Sika continua de chanter, mais désormais, elle travaillait le matin, faisait des réserves, aidait même les autres cigales à se préparer. Elle devint un exemple pour tous, et chaque fois qu'on lui demandait pourquoi elle avait changé, elle répondait simplement « Parce que l'oiseau m'a appris que la vie ne se chante pas, elle se construit. La joie est belle, le chant est un bonheur, mais la sagesse est un trésor. Il faut savoir chanter et prévoir, vivre le présent sans oublier de préparer l'avenir. »